non malam border area malam suluk soda kaputhak lasi nang litum hin pen through your stream media ni litum karbing long rat aphan ison sonia lam the ka chini jiang kangtung do lasi ning thelo nang litum setami su puthak nang telecast pon ko se lasi pinpur ame lage patu da chini holo pinpur ame karbing long la pen west karbing long ke well defined valid boundaries do labangso a boundary ka democrate ke lage 13 April 1951 हुई से डेमोक्रेट लो लापेन मेघालय लापेन चेंगलोक आसाम मते लिटुम नन कार्बिंग नोंग स्ट्रीट के चिप्लाक वेलो हाला बांसो निकान से चिप्लाक वेलो लासी नॉन अपोर का चिप्लाक नहीं था वेलो थांगा वेलो लासी नॉन ला बांसो नॉन ब्लॉक 1 एंड ब्लॉक 2 कपारलो वेस्ट कार्बिंग नोंग लगे डिस्प्यूटेड एरिया गलीलो लगे बोनसतो में हिमंत बिश्वा शर्मा अलंगली यमेथां पॉलिटिकल गेम्स फान मते North East Democratic Alliance alangli chief convener ke dower jipan alangli bang Karbing Long stakeholders so domen chinki ke pin jethan pin consult se pin se alangli ke damtang aningkan 29 March 2022 aningkan alangli Sini state sangbong MOU chi tok pondet lo lake Sini state sangbong la that is Meghalaya and Assam hala bang so MOU long bangela son hen lo ke tok pon bang ke je block longkre hini dim pang thek pon lo long out of longkre hini dim ke longkre thok ke pachuning bang ke latum resolve lo busi paklang kon lo first phase la penon second phase kachi toi bang ke as per reports kelong ateng ke by next month alang itum la so second phase ke tokonji kodo sada mel sining duk me mela mang la hen lo Karbing Long ke disputed areas ko kali lo wai phit sada me Himanta Biswa Sharma alangli bang ke hala bang so MOU long bang ke disputed area busi paklang kon rong lo hala bang so disputed area po paklang kon deta join non bang ke border area malong ke suluk sodak la puson si dolo la pen ronga sodoma pinangan ka siksak dolo amega nu jangai tipin la puson si nilitum kai ke bang ta media long ke thekon long dolo asi ladak nilitum ki pudam ji kang tung bang ke la ke totally Himanta Biswa Sharma led BJP government alang itum adai dolo alang itum pinier ni jong si hala bang so adim disputed pu bidam de da sonte Meghalaya tum Karbing Long along ri Karbing Long asolong wang ahead de jipolo mon sa tame alang itum la puson kibiko ka joini si pinier ni ke Karbing Long wang pen suluk sodak atomon na ke pajak la puson ta dolo la pen ako ison alang Karbing Long Autonomous Council alang itum along tin mai meeting long ta kaning je pondo je ilitum ke well defined valid boundaries lapen ek inchi da compromise uni pusalang itum ningje pon dulu lapen block 1 and block 2 ke disputed kali pota pachu he jong la mailo na ka ningje pon dolang bon serame alang itum statement labang contradict ko kopi polo contradict budam nang kok ke alang itum bang ke pipi puse ningje bom once atame Assam government pen give and take approach po men pen alang itum isi regional committee kapang ni dolo headed by cabinet minister Mr. Pijus Hajorika lapen ilitum ladak gari sangpi rina terang pi ake hai pi dolo lapen ilitum ada Chingthong constituency pen kachoto idun abhijit kro lapen chenglok MLA Rupsing Teron alang li dolo yasi alang litum jong si disputed area kali pelotang ke hal Assam government keseng a disputed kapalang pan regional committee long kopi pola donangi labang lo first and foremost alang litum stand je clear nangi alang litum pinier ni Chief Minister ban Chinki Jethan Benjala bangke disputed area kali nang litum parlopon nang ni sonte Karbing Long arata sungse de jipolo sedami alang litum bangke non komat nang ke hang localing komat ma ki claim ta paling si pidun merat bangke chok chede ji alang litum non apora counter claim ki pidun ke nang sablo why alang litum non apora counter claim pi header la bangke kopi alang litum ke cepak langke joy pentong alang litum ke cedon dun dokok lo ma la bang so lama puthak alang litum Karbing Long arat phan klar dak pen pachini nang ji la pen non la so situation de langdam lo potang ke tense lo hara border areas long ke tense olo la pen jong si prabjin pen government aside pen administrative measure le and pompelo potang ke at any time la bang so non tense bangala ke ethnic clash ason si la pusanang dokok ji angring thep piklo la si non ilitung ga choto idun CM ke hai puno la pen MP no MLA puno bar khula dak a hoilong Chingthong along ri hala constituency pun kachoto idun sa tame non apor lam thi kachapak klang apolo alang litum a hok hat le dispute hala Karbing Long along le inchi se da surrender on e bode prabjin men alang litum labang so regional committee pen alang litum arpuch odun bo jong si odi pelotang de la ke klang dak po Karbing Long ri alang litum si kacho jordo la pen ko ni lipudam ingtung labang so a claim ke akimi lam kalilo ton mari to lage claim ke khasiya tum bang ke alang litum expansionist mindset mate along ri kachapat heji po mindset ben si gedam tang aninga 1972 ben alang litum ningje bom lo sata me hala sot benta
pinana sarkar wanglo damlo sedame asitina sarkar le wang sedame counter claim pidon bom sedame non aport bangke counter claim ki pidun ji alar alang litum claim long non bangke chidondun det po jo ini si disputed pusi pinchong det la puson nang mandet lo asin nili ki pugang tu Carbingo Thomas Council ki thegding la pen MP ke hai bela khai longri ke ipong le ki dirtang lo bolotang te monon phi ki do thu jilang jing jogi pu ga lam belu sala party ke pinido pinawa ve la se khai longri ke above party si nang litum matha ponang ji la lo lam ban ke pinin kar chui do ma penangan sosial media lo macam macam tu la langsung Meghalaya hoi la lokan dok ke Meghalaya panco jordet mati la give and take polisi la Assam gok la pen Meghalaya gok angbong la give and take polisi along si padun jui do wa lam putang nanti tu macam ni tu do cho jordet kali ne kalang ne la bai chini unde det lo right now ke setame non la sorting of the give and take policy long ke di give and take policy lo give and take approach long ke alang litum chikroi do del ka chikroi dun ko people lo ma hala committee long salang litum indidun kok lo ke labang so committee alang litum ke Assam government ke seng ke give and take approach claim se so committee ke seng pon ke asila dak long bangge kapatuna ya thai we pinok klang dak lo alang litum me ka chikroi dun lo la dak long bai bang ko pini nang hang lo non me surrender de la si Karbing long ke la puson de le suluk so dakalam ki du gali Nagaland la puson de bom pini Meghalaya la puson na hang lo pinap Nagaland na hang hede jima nange hang tin se surrender dun la poma moge ko inter district la puson na do la golagha do Nogam do surrender dun la po ipi sar pusar pen ke do long le la puhen lo ma ka surrender dun la ji Barang so Meghalaya pen na pen Karbiang long ako aduyo hoya long apang na sami suluk sudak dulu tapi non buat sami suluk sudak dulu sami non buat sami labang so permanent solution Karbiang Autonomous Council pen ke deng de utang nang tu pen tu permanent solution ke du ulang ka chingki hi pelotang de pupuang bong administrative ang bong chingki jetan pupu senior de state ang bong disiam bong chingki jetan men kai ke bang na chupang sam bom lo peace committee seng pen sa dami non phong mang ke ami de kang sam serek bang ke la ke give and take policy long ka chikroyun det lo mate la bang so 1951 ilitum demarcation la so boundaries bang ke kali pusik chapaklang det lo ke la so joine non mai khasi to mai kopi lo khasi pinar tum cheng lo non bang ke karbi thone na ke attack lok la puta do lo pachu he jong ni phli ni phong aphrang ke Karbi bhawan nong ta bom nang kibar petrol bom nang kibar la puson ta dolo la sila ke thango dali sarkar atum state sponsor violence ko sinili pudam ji la sila ke BJP sarkar atum adai chi andagin ki la sinili pudji bang ke alang litum ami de ni kon ka patha thek lo putang te ami de ka pam me bifanta alang litum non bot inan pu Karbiang Autonomous Council pen labang so anong le so jordet khaina lo mana bang so Meghalaya phan la so joini si Karbiang Autonomous Council CM non puas sami umridam de nadi labang so adau ke anutin adu holo Karbing long arata athema ke dam tangani ta West Chantier Hills CM ke bangat lo ladak haladak ahoy malom suluk sodak doma aviman ka patinian bangat lo sadami non ilitum ladak man ke do CM ke hai ku ram long ha ke hai ku pi bo se dam direct lo labang so alang li stem che pakliar ka Karbing long joy la puge chok chilu athema lage komane private property gali lake isi khailongri ben cherab lo isi lake Karbing long alongri pinak la si la so alam thi bang ke paklari dak manji alang li chojorma chojorjema la bang so kuthake la pena ko ni li pulam ji bang alang li ninje da hai meni je la bang so the regional committee ke seng dat ke kachiki ke chathan ba la si ahok ema diplomatic talks ke kenang sotlo chingki nang ji sarame kachinki amen pen give and take approach bang la pu bang nang ni aka peace committee seng ra alang itum chiki non bang la pu leader ke alang litum ke give and take policy hala so a committee ki seng ni ka chingki pinak la so no budang de longli ka chojor phan salang litum ka bori lo process bom lo la government policy la so morning election of han pisi non la so that bor ba chosai pisi dong lage ahok pet ke lage election a issue gali labang so alama puthak mange chithanam lo bote arjiding ui te ma sadam chi hek panang than ton po North East angkang 7 states long isi a committee dulu BJP ke lang cari pan lake North East Democratic Alliance pula North East Democratic Alliance long ke chief convener Mr. Himanta Biswa Sarma lo chief minister mat lo ara chief convener long ke la penadak long mange 7 states ke lang cari bang ke lahen lo la si non bang ke alang li tenure hut isi achievement buka cepak langi jo ini non bang ke komat ma disputed nga paklang le chingki dundet la puson ke surrender dundet la puson dulu kitam tang aru na chalben hala MOU ke to kota theglong lo kon ne a villages ka surrender la puson da dulu la sinon da angring thepi Karbing long
along ri surrender de jing ring the pick la pen Himanta Biswa Sarma ke la dak long disputed area kali we majo ka chini lo seta me alang li dak stakeholders pen hala da ahoy rat pen chinki chi than the pin pen si alang li no ni disputed la pusan selam de la sia hokper la banke hima election ko e kali Himanta Sharma amithang political gain sa phansi la bang so ahoy ka karbing long ahoy ka cho jori hen ka bori tak party se la arboretum along all political parties tapen all social organization atumpen kaching bai do labang so kachirai pon do la border protection vigilance committee to keseng labang so committee keseng nang tu pen kopi ku do nang tu ning sama labang so committee la si sima ke heban karjugan tung no alang li permanent solution ma se claim lo ma mate temporary solution la permanent solution lo botang te hula da ke neutral force wan vek na ko neutral force lo botang te CRPF or BSF anang ko non hada arab han le kapaton lo botang te to keton hinu punili puram de sedame keton ke langa hokpe te police ma sailu asi non me hala police ma do na ko hala da ka dum le rat le keton lo botang te hala pule vang lo botang te ipiso iso dum han le na ka chene kana ka holo le do vek te ilita retaliation do vek po amra dak le retaliation le ke do lo te la ke ethnic clash do kok po ke la ke ampar ke lapuan set si rong asorpan kapaton mever pelotang de pini Nagaland ta hokona ne Kargil sector ta akapre China border lo ne ratsi paton ke police army ke paton telo ke lapuan met permanent solution ma thek paton pelotang te penangana ra tu la border issue do la border lo law and order to inang ko plus penangan social media lo kan je do bos dang Karbiango Thomas Council CM ke la so meeting long ni jeda ko law and order ke Karbiango Thomas Council ade ding ave tu labang so kan nang tu kalang lo pachu head meeting long da labang so lama puthak ni jelo je law and order subject ke Karbiango Thomas Council long avi pusipulo setame non sarkar ka solai bom triple engine Delhi Dispur Dipu triple engine alang li tu misiba da sarkar do ahok lo tema law and order subject ke la ke Himanta Biswa Sarma long si dolo alang li si home and political department na kachapari deng lo sedame alang li tum iswa da sarkar alang li kopi polo ke hang bang papasi ke khedera alang li polo ni tum hang lo po ke hang chot la pu ke chok che de ji ke papasi khuk nahi gar bong tu thip nahi ke jong si nirat se ke thela polo party le ke theli nirat se ke the la se prapji me nang lo le de ni apu chi o de ji polo alang li ni je thip phai nahi ke hang lo po chok che de ji hang thip nahi demand thip nahi la hem lo Sakai silang abdullah ala sini ke jiwai lemai dili la so hul ke chudu kala la tax get pen mati la sala sema ko la so pon non pon suspend ko ko la so suspend ko ko wana na hot loji la pun purely ri la ba si carving long 1951 hot si artificial boundary pen cheng lo hala natural boundary ab dolo mati la ka hoy ke patinier lo meghala pen chup thak vet lo mati bon sata me hala bang so hot bang ke dispute khasi to me ni tu malong le kusi pu bom lo ka karbi to malana ni ke counter claim pinu ni to malong le khasi long le kali sata me non la regional committee pen ke seng da join ne khasi to me ni thibin lo ya lang ni tum chief minister to me nang chinon ne lo Himanta Biswa Sarma ke ni tu malong le lu ko salang li ka chama thar do kok lo at the same time non halang li tum ka chama thar do kok lo mati ni tu malong le lu ko but at the same time Karbing long autonomous council hada arat pen chingki chithan de pen direct tax get bidam koke am so se amit la so bank ka provok dam son se mandel lo mare hur pachu nang son se indirectly or directly hur ka pachu son se mandel lo se mupen he jonga ni lipul ke la so violence ke state sponsor violence lake la government na tum se ka chirap dum du lake